الظن بك ولا أخبرنا بفضلك يا كريم يا رب يا كريم يا رب يا كريم يا رب. وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلايا الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها، ألا أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكسور يسير بقاؤه قصير مدته، فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا والآن يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين، يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو ولما منها أزج وأبكي لأليم العذاب وشدته، أم لطول البلاء ومدته، فلئن صيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل البلاء وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهب لي يا إلهي وسيدي ومولاي وربي، صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك، وهبني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك، أم كيف أسكن في النار ورجاي فوق، فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأزجن إليك بين أهلها زجيج الآمنين، وأصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولأبكين عليك بكاء الفاقدين، ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين، يا غاية آمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا حبيب قلوب الصادقين، ويا إله العالمين، أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وذاق طعم عذابها بمعصيته، وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته، وهو يزج إليك ضجيج مؤمل لرحمته ويناديك بلسان أهل التوحيد ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي، فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من علمه، أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك، أم كيف يهلكه لهيبها وأنت تسمع صوتا وترى مكانا، أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم زافا، أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم الصدق، أم كيف تجره زبانيتها وهو يناديك يا رب، أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها، هيهات ما ذلك الظن بك
ولا المعروف من فضلك. أيدي الغلام كن بأميدي بخشش دوس اگر گناه ببخشد شرمساری هست. گر من گناه روی زمین کردستم لطف تو امید است که گیرد دستم. گفتی که به وقت عاجز دستت گیرم عاجزتر از این مخواه که اکنون هستم. ولا مشبه لما عملت بالموحدين من برك وإحسانك. فباليقين يقتل أولى ما حكمت به من تعذيب جاهديك وقضيت به من إخلاد مغانديك. فجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقر ولا مقاما. لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأن تجل ثناؤك قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون إلهي والسيدين. فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من علي أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أسررته وكل وكل جهل أملت كتمت لنت أخفيت أو ظهرت وكل سيئة أمرت بإثبات الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جواره وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهدا لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت وأن توفر حظي من كل خير أنزلت أو إحسان فضلت أو بر نشرت أو رزق بسطت أو ذنب تغفر أو خطأ تستر يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي يا من بيدي ناصيتي يا عليما بالذر ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا رب أسألك بحقك وقدسك وعظم صفاتك
وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورة وبخدمتك موصولة، وأعمالي عندك مقبولة، حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا، وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي، يا من علي معولي، يا من إلي شكوت أحوالي، يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا رب، قوي على خدمتك جوارحي، واشدد على العزيمة جوانه، وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك، حتى أسرع إليك في ميادين السابقين، وأسرع إليك في البارزين، وأشتاق إلى قربك في المشتاقين، وأدنو منك دنو المخلصين، وأخافك مخافة المؤقنين، واجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بالسوء فأرد، ومن كادني فكد، واجعلني من أحسن عبيدك نسيبا عندك، وأقرب منزلة من، وأخسم زلفة لديك، فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك، وجد لي بجودك، واعطف علي بمجدك، واحفظني برحمتك، واجعل لساني بذكرك لا يجاب، وقلبي بحبك متيما، ومن علي بحسن إجابتك، وقل لي أستتيب، واغفر زلتي، فإنك قضيت على عبادك بعبادتك، وأمرتم بدعائك، وزمنت لهم الإجابة فإليك. يا ربي نسبت وجهي، وإليك يا ربي مددت يدي، فبعزتك استجب لي دعائي، وبلغني مناي، ولا تقطع من فضلك رجائي، واكفني شر الجن والإنس من أعدائي. يا سريع الرضا، يا سريع الرضا، يا سريع الرضا، اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء، فإنك فعال لما تشاء. يا من اسمه دواء وذكره شفاء، وطاعته غنى، ارحم مرأس مال الرجاء، وسلاء المقام. يا سابق النهب، يا دافع النقاب، يا نور مستوحشين في الظلام، يا لمن لا يعلم. صل على محمد وآل محمد تهلو، وعلى رسوله والأئمة الميامين سلم تسليما كثيرا.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. مجددا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. We thank Allah subhanahu wa ta'ala for giving us the ability to fast. May Allah subhanahu wa ta'ala accept all your prayers. On behalf of our board and myself, please accept my condolences upon the night of strike on Amir al-Mu'mineen Imam Mahdi alayhi salam, which is tomorrow. May Allah subhanahu wa ta'ala make us the true followers of Imam Mahdi alayhi salam and the rest of Ahlul Bayt alayhi salam, inshallah. Our month of Ramadan programs will continue through the end of month of Ramadan, every day about an hour before iftar with recitation of Quran. And speaking of programs, our Nights of Qadr programs will start from tomorrow night, inshallah, Friday, and will continue through Sunday night and Tuesday night, the 3 nights of Qadr. So our programs for tomorrow night will be as follows. Tomorrow after iftar, inshallah, we will recite dua iftitah as usual. There will be a speech by the Islam wal Muslimin, our Modares, inshallah. Then we will have some azadari for Imam Mahdi alayhi salam. We will perform the amal of Shab al-Qadr, the nights of Qadr, which is holding Quran over our heads, followed by 100 unit prayers, inshallah. And masjid will be open until the next day, until suhoor, inshallah. And our programs for Sunday and Tuesday will be similar. Right after iftar, there will be a recitation of dua iftitah, followed by speech, azadari, and amal Shab Qadr, like holding Quran over our heads, and with recitation of Joshan Kabir, inshallah. So these are the programs for Sunday and Tuesday of next week. And tomorrow night we will be here until Saturday morning for the 100 prayers unit prayers as well, inshallah. So with starting from tomorrow. Okay, yes. So Ajaga Modares will elaborate on that. The nights of Qadr are one of the 3 nights, I believe, starting 19, 21, and 23rd. Okay, so we're going to take off these 3. Yes. With that being said, please, Brother Zia Amili is not here, so please see Brother Said Razak and pay your monthly donations. We need your financial support, my brothers and sisters. With that being said, Ajaga Modares will continue the topic of Prophet Ibrahim, a one-man nation. There's a lot of talks and chats, my brothers and sisters, so can I just ask Ajaga Modares to come and go? Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yes, I welcome Ajaga Modares to podium for the topic of Prophet Ibrahim, a one-man nation, inshallah. Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. For the honor of our beloved Prophet and his family and progeny, Ahlul Bayt, recite salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. So let me clarify what Haji Farzad announced. We don't have nights of Qadr, we have night of Qadr, which is one night. So probable night, we do 19, 21st, and 23rd. We have different narrations why Allah made it hidden to be one of these nights. But ultimately it's for us to have more time to spend with Allah subhanahu wa ta'ala rather than focusing on one night. The way we decided based on having
100 rakat prayer, which is not part of the night of Qadr Amal. It's not. 100 rakat namaz that we're doing is qadha prayer. We're not doing a great honor in the night of Qadr, but doing those 100 rakat, we're catching up. We decided to do that only tomorrow night because Saturday is off, so people can stay for the night and do the 100 rakat. A'mal of the night of Qadr, which is Dua al-Jawshan, which is Quran ceremony, those we will do inshallah all 3 nights. These are the amal of the night of Qadr. But the 100 rakat prayer, which it takes long time and it will make us wait all the way to Fajr, it will be only tomorrow night. So tomorrow night, when you come, we do all the other amal in addition to 100 rakat prayers. And that will take us all the way to suhoor time. So we will have sahari tomorrow night, inshallah. On Sunday and Tuesday, we will be here till 1 o'clock, 2 o'clock. I don't know what time we will be done. We will do Dua Joshan and the Amal. There are surahs to be recited. There's du'as to be recited on the night of Qadr. Probably it will take us to 1 or 2 a.m. And we will have snacks as well. But we will not have a sahari at 4 a.m. on Sunday and Tuesday. So nobody is denying the importance. دکتر صاحب شما سوال که من جواب شما رو فارسی هم میگم. کسی نگفته 23 شب قدر نیست. ما نماز نگفتم که ازم گوش نمیدن که. من نگفتم که نیست. شما میگم احتمال قوی من بالا منبر 100 بار خودم گفتم دیگه که از 23 احتمال زیاد است. بله. ما فردا شب 100 رکعت نماز قضایی داریم. ما نمیخوانیم یک شنبه و سه شنبه 100 رکعت نماز قضایی نداریم. و به یه علت است که فردا شب تا صبح طول میکشه بود فقط 2-3 ساعت نماز است. شب یک شنبه شام و سه شنبه شام ما بقیه اعمال شب قدر انجام بدیم. 100 رکعت نماز نیست. دیگه از این جهت ما کار دیگه از انجام ندادیم. عزیزان برنامه شبای قدر ما فرستادیم و انشالله اعمال در همون شب انجام بدیم. ثوابش هم که انشالله امیدواریم به خداوند متعال از همه ما قبول کند و به همه ما انشالله توفیق بدهد که فقط بیدار نباشیم بلکه انشالله از خواب غفلت بیدار باشیم و خدا روح جان ما رو در این شب قدر زنده کند به نور قرآن و به نور ایمان انشالله به برکت صلوات بر محمد و آل محمد. I'll begin with a short Farsi speech, but because one of the brothers asked me if it's the same topic as the English one, it is not. So I'm going to give just what is it? It will be about the topic of the mercy of Allah, the importance of knowing what is it about, and certain actions that will cause or be an opening to Allah's mercy. For example, we have among those actions that opens Allah's mercy is Quran and following the Quran. Secondly, it's the importance of istighfar, repentance. It opens the doors of Allah's mercy. The third one, it is the importance of reconciliation and bringing people together rather than dividing them. And the fourth one is the importance of patience. These are the fourth action that I will be discussing in Farsi, which is from the Quran, the term لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. If you may want to receive rahmah and mercy of Allah, these are things that leads to Allah's mercy. As well as opposite of them will take the mercy away. So the one that they are impatient, the one that they are causing friction and animosity between people, they are the one that lose Allah's mercy. Also, for example, we have a narration, a house that alcohol is being drank in it, it's also the mercy of Allah will not go in such a house. So these are some of the things. Salawat ala Muhammad wa ala Muhammad. بسم الله الرحمن الرحیم اللهم صل علی محمد و آل محمد. چون این گفتیم قسمت فارسی است قبل از منبر حضرت ابراهیم علیه السلام دقایقی رو در رابطه با یک موضوعی که جدا است از موضوع سخنرانی انگلیسی در مورد موضوعی صحبت میکنیم که در آستانه شب‌های قدر امیدوار هستیم که خداوند
این موضوع رو و این مطلبی که عطا میکنیم رو وسیله قرار بده که قلبهای ما نرم شوند، قلبهای ما در مسیر حق قدم بردارد و در مقابل حق مطیع باشد انشاءالله. خداوند در سوره نساء 175 و در آیات دیگر هم هست، سوره انعام آیه 54 خدا میفرماید و اذا جاءک الذین یؤمنون بآیاتنا فقل سلام علیکم. و زمانی که پیامبر مؤمنین میآیند به نزد تو و از نشانه های ما، از آیات ما میپرسند، فقل سلام علیکم، به اونها بگو درود خدا بر شما، بر مؤمنین. کتب ربکم علی نفسه الرحمه، خداوند بر خودش واجب کرده است، خداوند بر خودش لازم دانسته است اینکه با رحمت و مهربانی با مخلوقاتش، با عالم رفتار بکند. کسی خدا رو که مجبور نمی کند، خداوند کسی است که قانونگذار عالم است، ولی کتب علی نفسه، بر خودش این چنین مقرر کرده است، الرحمه، انه من عمل منکم سوءا بجهالت، بدانید آن کسانی که از شما از روی جهل و نادانی خطایی مرتکب میشن، بدی مرتکب میشوند، ثم تاب، و بعد از اینکه خطا رو انجام دادن توبه میکنن، و اصلح، و این توبهشون با اصلاح همراه است، نه اینکه فقط زباناً بگن خدای ببخش بعد عملشون همون عمل روز قبل باشد، بلکه به دنبال اصلاح خطاها و بدیهاشون قدم برمیدارن، فانه غفور رحیم، بدانن که خداوند آمرزنده و مهربان است. موضوع صحبت ما در این چند دقیقه در این آستانه شب‌هایی که شب‌های پایانی ماه مبارک رمضان هست، متوجهم دارم میشم بعضی از عزیزان موقع افطاری و بعد از افطار که میشه میبینم که یک مقداری زودتر کدورت‌ها و ناراحتی‌ها پیش میاد. فکر میکنم به 2/3 ماه رمضان نزدیک شدیم، داره کم کم روی جسم آدم‌ها فشار میاد. خداوند به اون وسیله آزمایش میکنن مغز و اعصاب ما رو که انشالله خدا توفیق داد به خاطر ضعف جسم یا به خاطر جهل و نادانی خدای نکرده کاری انجام ندیم که حسناتی که در این ماه به دست آوردیم از دست نرود انشاءالله. موضوع صحبت رو همین کلمه رحمت. رحمت در قرآن بیش از 300 مرتبه یکی از اون کلمه‌هایی است که ما در اول هر سوره بسم الله الرحمن الرحیم 2 بار 2 تا لغتی رو میگیم که از ریشه رحمتن. رحمان و رحیم هم از رحمت آمدن که رحمت به معنی همون مهربانی است، به معنی اون کسی که از روی مهربانی، از روی عظمت خودش گذشت میکند، میبخشد، عطا میکند، هم غفور است و هم رحیم است، هم آمرزنده است و هم مهربان است. خداوند در قرآن ما رو دعوت میکند که از رحمت او بهره بگیریم. برای همین از دستوراتی است در قرآن میفرماید این کار رو انجام بدهید لعلکم ترحمون، اگر میخواهید به رحمت خدا برسید این کار شما رو به رحمت خدا میرساند. یادمونه رحمت خدا یکی رحمتی است که میگیم رحمت واسعه، رحمتی که به همه میرسد. باران، نعمت دنیا، نعمت حیات، نعمت سلامتی، حیوانات، بسیار از این همه نعمت ها رحمت خداست که به کافر و گبر و بتپرست و مشرک و همه میرسه. این اینجا خدا نگفته است که ما مهربانی خودمون رو فقط به بعضیا میدیم. این میشه اون رحمت واسعه، میگیم رحمانیت خدا. اما یک رحمتی است که مخصوص خداوند است، مخصوص بندگان خداوند است، مخصوص مؤمنین است، که ما میگیم اون رحیم بودن خداوند است. رحمانیت به همه عالم است، رحیم بودن نوع خاصی از رحمت است که خدا فقط به مؤمنین عطا میکنه. برای مثال خدا میفرماید انا ارسلناک رحمتا، ای پیغمبر ما تو رو به عنوان یک رحمت فرستادیم. ولی رحمت للعالمین است، برای کل عالم است. ولی چه کسی از این رحمت استفاده میکنند؟ کسی که به خاتم الانبیا محمد مصطفی ایمان داشته باشد. یعنی رحمت خدا کسی است که تصمیم بگیرد از این رحمت استفاده کند. این رحیمیت خداست. برای همین است که این نوع رحمت ها مثلا انزل السکینة علی قلوب المؤمنین، قرآن میگه. آقا ما میگم بعضی میگن هی قرآن بخوانیم، هی در این قرآن تفکر کنیم، هی قرآن عمل کنیم. یعنی چی؟ یک سوال خوبی خیلی میپرسن. میگن ما میخوایم قرآن بخوانیم،
قرآن رو تفکر کنیم، تدبر کنیم. یعنی چی؟ بالاخره بریم تفسیر قرآن بخونیم، بریم عربی یاد بگیریم، چه کار کنیم؟ من خلاصش رو به شما میگم. خلاصش اینه که یعنی اون آنچه که از دستورات خدا در قرآن واضح هست به ما عمل کنیم. آنچه رو که نمیدانیم که نمیدانیم، انشاءالله خدا به ما بیاموزاند، خداوند راهش رو باز کند. اما آنچه رو که میدانیم از قرآن عمل کنیم. خدا مثلا اینجا اشاره میفرماید خداوند بر قلب انسان مؤمن سکینه، آرامش میفرسته. آدم مؤمن آرامش داره. این همه جیغ و فریاد و داد و هوار و جنگ و دعوا و جر و بحث نداره. این میگه قرآن. میخوایم به قرآن تدبر کنیم. هر چه ما آرامش ما زیادتر است، یعنی ایمان ما زیادتر است. هر اندازه بیشتر جنگ و دعوا، اینجا از اینجا یک چیز کوچک برداریم، یک جای مشکل از اونجا برداریم، مثل یک آهنربایی باشیم، مگنتی که دنبال باشیم که مشکل پیدا کنیم. آرامش نداریم، همیشه ذهن ما دچار نگرانی است. دیگه سکینه و آرامش درش نیست. پس اون نشانه این است که ما به قرآن عمل نکردیم، ولی آرامش باید به ما داده میشد. خدا میفهمد اگر میخواید به رحمت برسید، چند تا کار من گفتم، شاید با این وقت محدودی که دارم همین چند تا رو اشاره کنیم. ادعای من این نیست که همه مواردی که در قرآن است رو ما بتونیم انجام بدیم. اول فرمود پیروی از قرآن. و هذا کتاب انزلناه مبارک. خدا میفرماید ما این قرآن رو فرستادیم. نه، همه از قرآن است. چگونه به رحمت خدا برسیم؟ از دیدگاه خود قرآن. خدا میفرماید این کتابی که ما نازل کردیم کتابی است که با برکت است. مبارک یعنی با برکت، یعنی خیر افزون. فتبعوه، پس تبعیت کنید، دنبال کنید. چی گفته است قرآن؟ واتقوا لعلکم ترحمون. تقوای خدا رو پیشه کنید. اینجا تقوا ریشش برمیگرده به قرآن عمل کردن، فهم قرآن، تبعیت از قرآن. لعلکم ترحمون، اگر امید به این دارید که به رحمت خدا برسید. این یک راه، تبعیت از قرآن. کل ماه رمضان ما یک آیه یاد بگیریم شاکار کردیم، باور کنید. نه اینکه بگم فقط یه آیه یاد بگیریم، یک آیه بگیریم عمل کنیم. یک آیه. دوم، فاصلحوا بین اخویکم واتقوا الله لعلکم ترحمون. این همه آیاتی است که با لعلکم ترحمون تمام می شود. یعنی اگر شما هدف شما این است که به رحمت خدا برسید، این راهش است. راه دوم فرمود اصلاح بین برادران، بین افراد، بین انسان ها، بین مؤمنین. انسان دوچار این نشود که مردم را از هم جدا بکند، بلکه اصلاح بکنید. به هر دلیل دو نفر با هم دیگر کدورتی دارن، ناراحتی دارن، شما سعی کنید دوتا رو به هم برسونید. اینقدر در دین ما این مسئله مهم است که فهمید باعث میاد رحمت خدا. شما بیان مسجد، دو نفری که با هم دیگه ناراحتن، نه اینکه به زور. بعضی وقتا دیدیم ما میریم ابرو رو درست کنیم، چشم کور میکنیم. مثلا فرض کنید دو نفر میخوان آشتی بدیم، به زور دو تا دستشون رو گرفتیم، یک جنگ جدید هم ما درست میکنیم این وسط. اگه بلد هستیم اصلاح کنیم، از راهش، از مسیرش این دو نفر آشتی کنن اگر امکانش هست. اگر آشتی نمیکنن فقط دشمنیشون رو کنار بگذارن. فرمود اگر این کار رو کردین لعلکم ترحمون، در رحمت خدا باز میشه. در مقابل قرآن میخوایم به قرآن عمل کنیم دیگه. این دستوراتی است که خداوند در قرآن میفرماید. ان شاءالله که همین ماه رمضان همین چند تا دستور، سوره قلم آیه 10، 11، 12 و 13 اینا رو بخونید. چند تا آیه است. میگه الان میخوان از رحمت خدا محروم بشین. خدا به پیغمبر میگه با این جور آدم ها حرفشون رو گوش نده. ولا تطع، اطاعت نکن، گوش نکن. چه کسانی؟ کل حلاف مهین، یک آدمی که زیاد قسم میخورد. حلاف، حلف یعنی قسم خوردن. کسانی که نقل سر زبانشون قسم است. به خدا دز، به خدایی. کسانی که حرفشون رو بدون استفاده از نام خدا و پیغمبر و اهل بیتش استفاده نمیتونن بکنن. پیغمبر فرمود از اینا دوری کن، با اینا گوش نده. قسم زیاد رحمت رو از بین میبرد. ما داریم حتی به راست قسم نخوریم. قسم دروغ که حرام است، گناه دارد، کفاره دارد. قسم راست نخورید. دو، مهین. مهین از مهن یا مهن میاد به معنی پست. آدم پست، فرومایه. کسی که تو هر کاری بکنی رو نمیتوانی درست بکنی.
ذاتش متاسفانه ذات پستی است که شما کمکم بکنی سیلی میزنه. تو اینجور آدمی هم که قدر نعمت رو نمیدارد، خوبی رو قدرشناس نیست، این میشه مهین، آدم پست. سوم، همازن. اینا قرآن است، قرآن میگه اینا رو نباشی. ما رمضان هماز چه کسی است؟ کسی که عیبجو است، وارد هر جایی که میشود دنبال عیب مردم است. رخت فلانی چی است، ظاهر فلانی چی است، زبانش، لهجهش، هر چی که میگن دنبال عیب است. همازن. خدا به ما رحم کنه که چقدر هر کدام از اینا که میگه من به خود میلرزم که ما با فلان نفر آمد به ظاهرش خندیدم، به زبانش خندیدم، به هر چیزیش. همازن. مشاء بنمیم. کسانی که راه میرن خبرچینی میکنن. اینا رو پیغمبر فرمود به اینا اهمیت نده، جور آدما رو دورشون رو یک خط بکش، اطاعت نکن. از یک جا می نشیند خبر میبرد به اونجا. دو به همزن. دیگه از این واضح‌تر خدا میخواد. آقا میگه ما قرآن رو چگونه بفهمیم؟ همین ظاهرش رو بفهم. نمیخواد شما در بطن قرآن و لایه‌های عمیق قرآن همین ظاهرش رو شروع کن. قسم دروغ خوردن، قسم بیخود خوردن رو از زبان بندازیم. عیبجو بودن، که عیبای مردم، فلانی از کجام شهر است، ای از او قریه است، ای از فلان جا است، ای از زبان ما نیفتاده. مشاء بنمیم هم که دیگه نگیم، خبرچینی. خبر داری عروستو چی گفت؟ خبر داری فلانی چی گفت؟ خبر داری خسر یا داماد یا فلان؟ او کسانی که کار میکنن اینا خدمتگزاران، برادران شیطان. اینا کارهایی است که فرمود رحمت رو از بین میبرد. کسی که خبرچینی کند رحمت خدا بهش نمیرسد. کسی که طعنه‌جو و زخم زبان میزد فرمود ویل لکل همزة لمزة. وای بر کسی که اهل عیبجویی و زخم زبان است، طعنه زدن. بعضیا میان ماشاءالله یک نمازی میخواند که شیطان میاد میگه عجب نمازی خوان. بعد از نماز چنان زخم زبان و طعنه میزنه، شیطان میگه ما باید یک دوره تقویتی باید سفری کنیم، یک کلاس کمکی برای ما باید بگذاره. به عبادت تنها نیست، شیطان هم 6000 سال خدا را عبادت کرد. اگر کسی خودش رو از دیگر مخلوقات عالم، از دیگر انسان ها بالاتر دید، در مسیر شیطان قدم برداشته، شک نکن. سوم که فرمود باعث جلب رحمت خدا می شود، فرمود و بشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبه قالوا انا لله و انا الیه راجعون اولئک علیهم صلوات من ربهم و رحمه. چه کسانی صلوات خدا بر اونها، درود خدا بر اونها، رحمت خدا بر اونهاست؟ کسانی که وقتی مصیبت و سختی میبینن یادشون نمیرود که همه چیز از خداست. اگر نعمت هم داده است او داده است، اگر هم گرفته است او گرفته است. انا لله و انا الیه راجعون. همین چند تا کافی است دیگه چگونه خدا و رحمت خدا، مهربانی خدا رو در این ماه رمضان، در این شب‌های قدر جلب کنیم و چگونه پرهیز بکنیم از اون چیزی که ما رو محروم میکند، ما رو خدای نکرده دستمون رو کوتاه میکند از رسیدن به این رحمت، بخصوص در این شب‌های قدر، این شب‌هایی که خدا رحمتش اینقدر زیاد است. میگه یک شب بیا، انا انزلنا فی لیلة القدر، لیلة القدر خیر من الف. یک شب میگه تو درست عبادت کن، درست مناجات کن، ما ثواب 1000 ماه رو بتونیم. این از رحمت خدا چیز دیگری نیست، این عدالت خدا نیست. والله عدالت خدا این است که یک شب عبادت، یک شب عبادت. این نمی شود خداوند به چه وسیله‌ای به ما این رو بفهماند که میخواهد ما رو بیامرزد. دنبال این است که ما رو مورد رحمت خودش قرار بدهد. با یک حدیث خاتمه بدم، یک صلوات خوان بفرمایید. حدیث است از وجود نازنین آقا امیرالمومنین علی علیه السلام که حضرت در مورد رحمت خدا ازش سوال کردن، حضرت این چنین پاسخ داد. فرمود که یا اسبغ لئن ثبتت قدمک و تمت ولایتک و انبسطت یدک فالله ارحم بک من نفس. ای اسبغ، به صحابی خودشون اسبغ ابن نباته فرمودن اگر گام ها و قدم هایی که تو در راه خدا برمیداری استوار باشد، بدون شک و تردید باشد،
و تمت ولایتک، ولایت خدا و رسول اهل بیت پیغمبرش رو قبول کرده باشی، ولایت پذیر باشی. و انبسطت یدک، دست گشاده داشته باشی، این دستت باز باشد، خسیس نباشی، اهل انفاق باشی، اهل عطا کردن باشی. فالله ارحم بک من نفسک، بدان که خداوند به تو از خود تو مهربان تر است. چقدر ما دلسوز خود ما هستیم، خداوند از ما به خود ما مهربان. انشاءالله خداوند این شب‌های عزیز رو شب آمرزش ما قرار بده. یک صلوات نهاد بفرمایید. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين الهداة المهديين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ibrahim alayhi salam was catapulted to this massive furnace and fire that was prepared for him. And Allah subhanahu wa ta'ala says, we told the fire to become of coolness and peace for Ibrahim. Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Become cool and a source of peace and comfort for Ibrahim. And once Ibrahim survived this fire, we have that people around him were fascinated, amazed by this visual miracle of Allah subhanahu wa ta'ala. Some believed. They saw this miracle and they believed, they become follower of Ibrahim. But not everyone become a follower. And I want you to think about this. We are overestimating the power of what we see. And my time is limited. If I had time, I would have talked about how many studies are out there and data out there that talks about that when we look at something, we feel or we assume that we got it, we figure things out. But the reality is that our eyes makes a lot of mistakes. Our observation has many flaws. And one of the flaws of observation is that it has that short lasting effect. It doesn't have a long lasting effect. When we are witnessing something, sometimes it has the power to change us for a short amount of time. An example of that is when we see somebody die. One decision that many people make at the time is that I'm going to spend more time with my family. I see how fragile life is, how uncertain life is. I'm going to be different. And for a while, they're good. You can even think about your own decisions that somewhere in the past, it could have happened to you. That somebody passed away and you said, I will be different. 1 week, 1 month, 6 months, majority will go back to their old way of life, as if that death didn't happen. That's the nature of humans, you can say, mentality or mindset. So Ibrahim alayhi salam, when that happened, some believed, but many, although they saw it, they didn't. Among them was the king, Nimrud. He was the one who was witnessing all this, and as he saw Ibrahim survived the fire, he looked at his people, he looked at his, you can say, advisors, and he said, this is the child that I was looking for. This is the child that will bring an end to my kingdom. Because we talk about that, how he was looking by the prediction of some of his advisors, that there will be a child who will be born who will bring an end to your kingdom. So we have that Ibrahim alayhi salam walked away without a scratch from the fire. And then there is this conversation between Ibrahim and Nimrud that Allah talks about it in the Quran in Surah Al-Baqarah. Allah subhanahu wa ta'ala says in verse 258, أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِي حَاجَّ إِبْرَاهِيمَ فِي رَبِّهِ أَنْ آتَاهُ اللَّهُ الْمُلْكِ. Allah said there was this argument between this king. Allah doesn't mention his name, but based on what we know from history and narration, his name was Nimrud, the king of the Babel or the Babylon of the time.
when he started this argument with Ibrahim in regard of his Lord. إِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّيَ الَّذِي يُحْيِي وَيُمِيتُ. So based on this story, we can say, we don't have for certain, we don't know for certain, but we can say that this conversation happened after Ibrahim was saved from fire. Why? Because he is a king, and he's someone who also, similar to Fir'aun, claims that I am ana rabbukum al-a'la, I'm your Lord. And we have in one hadith from Imam Ja'far as-Sadiq alayhi salam, there were only few kings that they ruled over the entire civilization. One of them was Nimrud, and another one is referred to was Dhul Qarnayn, and also we have among the names is mentioned is Fir'aun. So we have that Nimrud, he had the power to kill Ibrahim. For Ibrahim to have this back and forth, it shows that Nimrud had some hesitation. He couldn't really do whatever he wanted because they tried to get rid of Ibrahim. They tried to kill him, and Allah saved him. So he knew that he cannot, assassinate or get rid of him that easily. So it shows that this conversation happened in that kind of time, after the miraculous fire being cooled and becoming cold by Allah subhanahu wa ta'ala. So we have that Ibrahim alayhi salam, when he made his argument, Nimrud says, why do you think that your Lord is much better? I am a Lord as well. And Ibrahim, in order to prove his point, that why Allah subhanahu wa ta'ala is the true Lord and Creator, he's made this argument. قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت. He's saying, my Lord is the one that he is the one who gives life, and he's the one who takes life. قال أنا أحيي وأميت. He said, I can do that as well. So we have, this is in the narration or in the history, that he ordered to bring prisoners, 2 prisoners. And he said, look, I have all these people who are my subjects. He orders to execute one of them. He ordered to free another one. See, this is it. I have also power. I saved his life, and I took his life. So of course, the point of Ibrahim alayhi salam is to say, I'm talking about life from scratch. It's not that you basically just let somebody go on with their lives. On technicality, of course, it wasn't the point of Ibrahim alayhi salam. But Ibrahim alayhi salam switches his argument. He said, okay, if I try to make technicality, this is a king that he has a bunch of yes sayers, right? That they were saying yes sir all the time, is going to be just probably taking time. So what he did, he made a different argument. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب. Said, okay, how about this? My Lord is the one, that he is the one who created the sun. And who is the one that brings the sun from the east? It rises from the east and sets it down in the west. Mashriq and Maghrib. Can you reverse this if you really think you're the God? فَبُهِتَ الَّذِي كَفَرَ. So we have that the response of Nimrud was he was overwhelmed. He had nothing to say. وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. Then Allah said, Allah will not guide those who are unjust. Zalim, the one who doesn't want to be guided will not be guided. That's why whenever we see in the Quran, يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ يُضِلُّ مَنْ يَشَاءُ, Allah guide those that He wills and misguide those that He wills, is not a random selection. Allah guides those that they ask for guidance. They want to be guided. And Allah misguides those who want to be misguided. If somebody says, this is what I want, Allah give them what they want, because this is the nature of this world, free will. If misguidance is what you want, this is what you get. Not that Allah randomly chooses people, for people said, well, where is my choice? Where is my free will here? So from here, we had that Ibrahim alayhi salam leaves the palace of Nimrud, and eventually he leaves Babylon, because Nimrud doesn't want him to stay in Babylon, because now people start talking. Back then, the word of mouth start going around. Those who were not able to see the fire, they start speaking about it, and everybody was asking, where is this Ibrahim? Where is this Ibrahim? So he decided to banish or exile Ibrahim, kick him out of Babylon. So Ibrahim leaves from the city of Ur to Babylon. Now he leaves from there,
Again, history here, we do not have the details, but he goes north. He goes towards Syria and Palestine. This is the area that he goes to. He leaves Babylon behind. But what happened to Nimrud? We have that after Ibrahim left, these are based on narrations that we have. Nimrud, he said that I want to fight the Lord of Abraham in order to keep up his integrity and his face in front of his people. In my understanding, this was a stunt. This was a visual stunt to convince people that Ibrahim left, his God left with him. So he said, build me a tower. I'm going to go and fight the God of Ibrahim. So we have that even hired some archers. We're going to go because they assumed the God of Ibrahim is in the sky, in the heavens. He said, I'm going to fight him. So they build him this tall, massive tower. And he said, okay, where are you? And you start challenging God. And we have that Allah subhanahu wa ta'ala sent one of his weakest creation to defeat one of the most arrogant creation of Allah on the face of earth at the time. The Riwayah said it was mosquitoes or flies. An army of flies, an army of mosquitoes attack Nimrud and his army. And they start running away because their arrows not going to help them defeating mosquitoes and flies. So they start running away. And we have that Nimrud, he imprisoned himself in his palace. He said, close all the doors. Shut all of them down. And eventually the story is that one of these flies or mosquitoes find its way to the palace of Nimrud and eventually find its way through the nostril of Nimrud and eventually causes death. But Allah subhanahu wa ta'ala punished one of the most arrogant people of his time, that he says, I am the Lord of the world, through one of his weakest, most, in our eyes, the most insignificant creation, which is a fly. And that is the story, the end of the story of Nimrud, that he dies here. And Ibrahim a.s. move on his journey toward Syria and toward Palestine. And there's more to be said. Inshallah, we will discuss that after Layali al-Qadr from tomorrow night. We will switch to a different topic for the next few nights to commemorate the Shahada of Imam Ali alayhi salam, as well as the Laylatul Qadr. But inshallah, after that, we will come back and finish. I assume, inshallah, by the end of Ramadan, we will be able to finish the story of Ibrahim. And the reason is because the timing, these speeches and lectures that I prepared, usually they are meant for 45 minutes. But in most of the weekdays, my lectures are, I don't think, hardly around 20, 25 minutes in English. So that's why it took us longer. We will, inshallah, by the grace of Allah, we will finish the story of Ibrahim from the Quran and from the teachings of the Prophet and his family by the end of Ramadan, inshallah. Ya Allah, on this night we ask you to give us the tawfiq of experiencing Laylatul Qadr, to finding, as I said, the awakening for the soul, that our eyes are open, we are wide awake in the night of Qadr, that inshallah our hearts, our souls also find awakening from ghafla, from heedlessness and from forgetfulness, inshallah. For the soul of all marhumeen, for the shifa and healing of all those who are mareed. Remember Brother Muhammad Al-Amar's grandmother, Sister Masuma, and also Brother Haji Nassar is one of our dear brothers who is part of our community. May Allah grant all of them. Again, if I don't mention a name, I say what Ibrahim said. What Ibrahim said to Jibreel, that Allah knows exactly what I need. Even if I don't say it, He's not going to be unaware. He's aware of exactly what we need. Even if we don't mention a name of a mareed, Allah knows. Ya Allah, any mareed who ask any of us to pray for them, anyone who's going through difficulty, through challenges, Ya Allah, grant them with immediate relief. Grant them strength to overcome these challenges and the tests that they are facing. Inshallah, let's recite Surah Fatiha with the salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Iyaka na'budu. al-Mahmud. Remember, tomorrow we have Jumu'ah prayer at 1 p.m. So inshallah, those who have a lunch break, this is a perfect time to see you for Jumu'ah prayer at 1 p.m. Inshallah, namaz Jumu'ah, farda saat yeke ba'd az-zuhr, inshallah.
وعجل اللهم في فرجه مولانا صاحب العصر والزمان. السلام عليك يا رسول الله يا بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم